naidi tabuk Jantar Mantar o thalaina bagwi jotono ready, kaisa. Tolo, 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 plate. Hey, iPhone. Ready? Ready? Flag ऊपर करो, flag ऊपर करो, ऊपर करो। To haba paijak ni wngwi phaimani. Amni karone phailaikha oro taklaile. Kono somoy omo hai khe pha phaikha. Kono somoy bolte chwng ang niji phaiya phano ani dol rogo phaikha, semano bo phai thango. Na omo ni wng issue twi je obo hai program ma to semani thike suru. Aphuru bo ang dol phaijak, ang niji to phailiya phano. Tamoni bagwi phaikha hwnkhe, o phaimani khe ekta issue no kendro khai phaijak, abo wngkha chini Greater Tipraland ni dabi. O dabi no central government jate approve khai chwngno dati dati rwi rohorthung Maharaj ni netrite chini o andolon wngkha obo, am bagwi no samano bo wngma hai, taklai bo hai no hai. Semano ang phaiya phano taklai hwnkhe ang phaikha, semano ang dol rok phaikha. Phaiwi bobo hai ma tongkha? Phaiwi bobo hai ma tongkha bolte to chwng oro phaiwi jebabe ma tongmani phaiyawi babo hai ma tongo. Oro phaikhe simi poriborton haiya. Chini kok wngkha chwng nogo tongwi, deso tongwi, rajyo tongwi, jekhane phano tongthung chwng chini manthaino twi sorom. Oro phai je rokom chwng para thangno sei rokom no. Twma hwnkhe bwkha kaisa tai kisa alada wngma hwnkha obo dabi to obono, kintu chwng upojukto netritono manwi, orthat Maharaj hai kaisa twiphangno manwi chini borosa tai kisa ago khaja tai kisa bwkha rakha manna hwnwi to agini simi khasing lai jago thik no, kintu netritoni, boni samung tangmani hoito kuno durbolota kisa kisa tongmani karone eto bosor chwng sanwi simi ni birlai phaikha, kintu manmung phai kwrwi. Tei tabuk khai bwkhao ma chongo, bini je drirota, bini sotota, bini honesty ebong bini firmness no nugwi chwng ma no je bini madhyome no o Greater Tipraland no chwng manwi mano. Manwi mano ya, mannai hinwi se tong le chwng ba. Nono haba paijak le khorok bwswk phaikha? Nongni taklai. Tini le khorok bwswk phaikha. Tini haba paijak, bortomano chwng soi jon sok phaikha. Taklai. Okay, norok bo jagani phaimani, emne? Chwng Mandaini. Mandaini na? Na, bepar wngkha tabuk no ya, ebo ekebare peak season rama chogo jora. Haba se paijak pai chini gor kisi tong le. Hwnkhe chwng khai kilama phaina muchung phano takla se jora thum maliya. Je karone chwng ta kisa bangwi phaina muchung phano bang maliya ta. Bai, chwng tabuk jotono traditional dress kannaiwi Doctor B Ambedkar ni chwng oro no hoite chwng ongkhorlai tongo Jantar Mantar o. Chini oro o 12ta somoyo chini program arambo wngnai. O program o thanani bagwi jotono ready wnglaijak. O program o nukman lainai TWF rokni slogan, TWF rokni performance bahai wng abo chwng khlainani bagwi nai chwng jotto TWF rokno chwng class khlaijak. Bahai khe aro slogan rilainai, bahai khe tongnai, bahai khe traditional dress kanlaiwi, bahai khe mwsalainai, o culture team rokbo tongo, borokbo mwsamung phunuknai. Tini chini Greater Tipraland ni bagwi o choba khaitani Delhi kwlwi rinani bagwino TWF rok ready tongo. Semani se taklai boda juda wngkha, taisa wngkha. Semani silai taklai juda bolte abo to same to wngmaya, juda to wngnai. Juda hwnkha hwnkha obo teibo juda hai se. Tabuk tam bahai khe juda himale chwng Tripura rajyo, Tripura o bo chwng 12 tarik November o asta bolo chwng oro o dwr kwlwi rikha. Aro bo kwlwijak Tripura rajyo o bo ebong yotni hoite bo aro jonosobha khlaiwi 19 tarik o, 19 tarik November o bo dwr kwlwi laijak. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng o Delhi o dwr kwlwi ri kwlangwi, oro kwlwi pra riwi kwlangwi Tripura o thangwi bo Chwng TWF rok tebo dwrkwrwinani bagwi chwng thangnai Tripura bo, abo hwnkha hwnkhe chini birat jonosabha wngnai TWF ni. Chwng kunu dino unsrugwlak, chwng kunu dino lelaglak, lengmano chwng lengo hiya, chwng kunu dino lelaya, tamni himale Greater Tipraland manani nangnai, ebong Bubagrani last fight, all last fight no joy jukto khainani bagwino chwng TWF rogo ready tongo, Tripura o thangwibo chwng dwrkwlwi rinai. Nainai tabuk Jantar Mantar o thalaina bagwi jotono ready, kaisa. তোলো, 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 প্লেট। এই, আইফোন। ऊपर करो, ऊपर करो, ऊपर करो। To haba paijak ni wngwi phaimani. Amni karone phailaikha oro taklaile. Kono somoy omo hai khe phaikha? Kono somoy bolte chwng ang niji phaiya phano hani dol rogo phaikha, semano bo phai thango. Na omo ni wng issue twi je abo hai program ma to semani thike suru. Aphuru bo ang dol phaijak, ang niji to phailiya phano. Tamoni bagwi phaikha hwnkhe, o phaimani khe ekta issue no kendro khai phaijak, abo wngkha chini Greater Tipraland ni dabi. O dabi no central government jate approve khai chwngno dati dati rwi rohorthung Maharaj ni netritwe chini o andolon wngkha obo, am bagwi no semano bo wngma hai, taklai bo hai no hai. Semano ang phaiya phano taklai hwnkhe ang phaijak, semano ang dol rok phaijak. Phaiwi bobo hai ma tongkha? Phaiwi bobo hai ma tongkha bolte to chwng oro phaiwi jebabe ma tongmani phaiyawi babo hai ma tongo. Oro phaikhe simi poriborton haiya. Chini kok wngkha chwng nogo tongwi, deso tongwi, rajyo tongwi, jekhane phano tongthung chwng chini manthaino twi sorom. Oro phai je rokom chwng para thangno sei rokom no. Twma hwnkhe bwkha kaisa tai kisa alada wngma hwnkha obo dabi to obono. Kintu chwng upojukto netritwno manwi, orthat Maharaj hai kaisa twiphangno manwi, chini borosa tai kisa ago khaja, tai kisa bwkha rakha. Manna hwnwi to age chini khaching lai jago thik no, kintu netritwni, boni samung tangmani hoito kuno durbolota kisa kisa tongmani karone eto bosor chwng sanwi simi birlai phaikha, kintu manmung phai kwrwi. Hwnkhe tabuk khai bwkhao ma chongo, bini je drirota, bini sotota, bini honesty ebong bini firmness no nugwi chwng mano je bini madhyome no o Greater Tipraland no chwng manwi mano. Manwi mano ya, mannai hinwi se tongmani chwng ba. Nono haba paijak le bwswk, khorok bwswk phaikha? Nongni taklai. Tini le khorok bwswk khala. Haba paijak, bortomano chwng soi jon sok phaikha. Taklai. Oke, norok bo jagani phaimani, emne? Chwng Mandaini. Mandaini na? Na, bepar wngkha tabuk no ya, ego ekebare peak season rama chogo jora. Haba se paijak phai chini bo gor gisi tong bole. Hwnkhe chwng khai gilama phaina muchung phano takla se jora thum maliya. Je karone chwng ta kisa bangwi phaina muchung phano bang maliya ta. Bai chwng tabuk jotono traditional dress kanlaiwi Doctor B Ambedkar ni chwng oro no hoite chwng ongkhorlai tongo Jantar Mantar o. Chini oro 12ta somoyo chini program arombo wngnai. O program o thanani bagwi jotono ready wnglaijak. O program o nukman lainai TWF rokni slogan, TWF rokni performance bahai wng abo chwng khlainani bagwi nai chwng jotto TWF rokno chwng class khlaijak. Bahai khe aro slogan rilainai, bahai khe tongnai, bahai khe traditional dress kanlaiwi, bahai khe mwsalainai. o culture team rokbo tongo, borokbo mwsamung phunuknai. Tini chini Greater Tipraland ni bagwi o choba khaitani Delhi kwlwi rinani bagwino TWF rok ready tongo. Semani se taklai boda juda wngkha, taisa wngkha. Semani silai taklai juda bolte abo to same to wngmaya, juda to wngnai, juda hwnkha hwnkha obo teibo juda hai se. Tabuk tam bahai khe juda himale chwng Tripura rajyo, Tripura o bo chwng 12 tarik November o asta bolo chwng aro o dwr kwlwi rikha. Aro bo kwlwijak Tripura rajyo o bo ebong yotni hoite bo aro jonosobha khlaiwi 19 tarik o, 19 tarik November o bo dwr kwlwi laijak. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng o Delhi o dwr kwlwi ri kwlangwi, oro kwlwi pra riwi kwlangwi Tripura o thangwi bo chwng TWF rok o teibo dwr kwlwi rinani bagwi chwng thangnai Tripura bo, abo hwnkha hwnkhe chini birat jonosobha wngnai TWF ni. Chwng kunu dino unsru glak, chwng kunu dino lela glak, lengmano chwng lengo hiya, chwng kunu dino lelaya, tamni himale Greater Tipraland manani nangnai, ebong Bubagrani last fight, all last fight no joy jukto khainani bagwino chwng TWF rogo ready tongo, Tripura o thangwi bo chwng dwr kwlwi rinai. Nainai tabuk Jantar Mantar o thalaina bagwi jotono ready, kaisa. Ei, tulo, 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 flex. Ei, iPhone. Ready? Ready? ऊपर करो, ऊपर करो, ऊपर करो। To haba paijak ni wngwi phaimani. Amni karone phailaikha oro taklaile. Kono somoy omo hai khe pha phaikha. Kono somoy bolte chwng ang niji phaiya phano ani dol rogo phaikha, semano bo phai thango. Na omo le wng issue twi je obo hai program ma to semani thike suru. Aphuru bo ang dol phaijak, ang niji to phailiya phano. Tamoni bagwi phaikha hwnkhe, o phaimani khe ekta issue no kendro khai phaijak, abo wngkha chini Greater Tipraland ni dabi. O dabi no central government jate approve khai chwngno dati dati rwi rohorthung Maharaj ni netritwe chini o andolon wngkha omo, am bagwi no samano bo wngma hai, taklai bo hai no hai. Semano ang phaiya phano taklai hwnkhe ang phaikha, semano ang dol rok phaikha. Phaiwi bobo hai ma tongkha. Phaiwi bobo hai ma tongkha bolte to chwng oro phaiwi jebabe ma tongmani phaiyawi babo hai ma tongo. Oro phaikhe simi poriborton haiya. Chini kok wngkha chwng nogo tongwi, deso tongwi, rajyo tongwi, jekhane phano tongthung chwng chini manthaino twi sorom. Oro phai je rokom chwng para thangno sei rokom no. Twma hwnkhe bwkha kaisa tai kisa alada wngma hwnkha obo dabi to obono. Kintu chwng upojukto netritono manwi, orthat Maharaj hai kaisa twiphangno manwi, chini borosa tai kisa ago khaja, tai kisa bwkha rakha. Manna hwnwi to age simi khachilai jago thik no, kintu netritoni, boni samung tangmani hoito kuno durbolota kisa kisa tongmani karone eto bosor se sanwi simi ni birlai phaikha, kintu manmung phai kwrwi. Tei tabuk khai bwkhao ma chongo, bini je drirota, bini sotota, bini honesty ebong bini firmness no nugwi chwng ma no je bini madhyome no o Greater Tipraland no chwng manwi mano. Manwi mano ya, mannai hinwi se tong le chwng ba. Nono haba paijak le khorok bwswk phaikha? Nongni taklai. Tini le khorok bwswk kha le. Tini haba paijak, bortomano chwng soi jon sok phaikha. Taklai. Okay, norok bo jagani phaimani? Emne. Chwng Mandai ni. Mandai ni na? Na, bepar wngkha tabuk to ya, ego ekebare peak season rama chogo jora. Haba se paijak pai chini gor gisi tong le. Hingke chwng khai gilama phaina muchung phano takla aswk jora thum maliya. Je karone chwng ta kisa bangwi phaina muchung phano bang maliya ta. Bai, chwng tabuk jotono traditional dress kanlaiwi Doctor B Ambedkar ni chwng oro no hoite chwng ongkhorlai tongo Jantar Mantar o. Chini oro 12ta somoyo chini program arombo wngnai. O program o thanani bagwi jotono ready wnglaijak. O program o nukman lainai TWF rokni slogan, TWF rokni performance bahai wng abo chwng khlainani bagwi nai chwng jotto TWF rokno chwng class khlaijak. Bahai khe aro slogan rilainai, bahai khe tongnai, bahai khe traditional dress kanlaiwi, bahai khe mwsalainai, o culture team rokbo tongo, borokbo mwsamung phunuknai. Tini chini Greater Tripura Land ni bagwi o choba khaitani Delhi kwlwi rinani bagwino TWF rok ready tongo. Semani se taklai boda juda wngkha, taisa mane. Semani silai taklai juda bolte abo to same to wngmaya, juda to wngnai. Juda hwnkha hwnkha obo teibo juda hai se. Tabuk tam bahai khe juda himale chwng Tripura rajyo, Tripura o bo chwng 12 tarik November o asta bolo chwng oro o dwr kwlwi rikha. Aro bo kwlwijak Tripura rajyo o bo ebong yotni hoite bo aro jonosobha khlaiwi 19 tarik o, 19 tarik November o bo dwr kwlwi laijak. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng o Delhi o dwr kwlwi ri kwlangwi, oro kwlwi pra riwi kwlangwi Tripura o thangwi bo chwng TWF rok o teibo dwr kwlwi rinani bagwi chwng thangnai Tripura bo, abo hwnkha hwnkhe chini birat jonosobha wngnai TWF ni. Chwng kunu dino unsru glak, chwng kunu dino lela glak, lengmano chwng lengo hiya, chwng kunu dino lelaya, tamni himale Greater Tipraland manani nangnai, ebong Bubagrani last fight, all last fight no joy jukto khainani bagwino chwng TWF rogo ready tongo, Tripura o thangwi bo chwng dwr kwlwi rinai. Nainai tabuk Jantar Mantar o thalaina bagwi jotono ready, kaisa. Tulo, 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 plate. Hey, iPhone. Ready? Ready? ऊपर करो, ऊपर करो, ऊपर करो। To haba paijak ni wngwi phaimani, amni karone phailaikha oro taklaile. Kono somoy omo hai khe phaikha? Kono somoy bolte chwng ang niji phaiya phano hani dol rogo phaikha, semano bo phai thango. Na omo ni wng issue twi je obo hai program ma to semani thike suru. Aphuru bo ang dol phaijak, ang niji to phailiya phano. Tamoni bagwi phaikha hwnkhe, o phaimani khe ekta issue no kendro khai phaijak, abo wngkha chini Greater Tipraland ni dabi. O dabi no central government jate approve khai chwngno dati dati rwi rohorthung Maharaj ni netritwe chini o andolon wngkha obo, am bagwi no samano bo wngma hai, taklai bo hai no hai. Semano ang phaiya phano taklai hwnkhe ang phaikha, semano ang dol rok phaikha. Phaiwi bobo hai ma tongkha? Phaiwi bobo hai ma tongkha bolte to chwng oro phaiwi jebabe ma tongmani phaiyawi babo hai ma tongo. Oro phaikhe simi poriborton haiya. Chini kok wngkha chwng nogo tongwi, deso tongwi, rajyo tongwi, jekhane phano tongthung chwng chini manthaino twi sorok. Oro phai je rokom chwng para thangno sei rokom no. Twma hwnkhe bwkha kaisa tai kisa alada wngma hwnkha obo dabi to obono. Kintu chwng upojukto netritono manwi, orthat Maharaj hai kaisa twiphangno manwi, chini borosa tai kisa ago khaikha, tai kisa bwkha rakkha. Manna hwnwi to age simi khasing lai jago thik no, kintu netritoni, boni samung tangmani hoito kuno durbolota kisa kisa tongmani karone eto bosor chwng Sanwi si mini phirlai phaikha, kintu manmung phai kwrwi. Hwnkhe tabuk khai bwkhao ma chongo, bini je drirota, bini sotota, bini honesty ebong bini firmness no nugwi chwng ma no je bini madhyome no o Greater Tipraland no chwng manwi mano. Manwi mano ya, mannai hinwi se tongle chwng ba. Nono haba phaijak le khorok bwswk phaikha nongni taklai? Tini le khorok bwswk khala. Tini haba phaijak, bortomano chwng soi jon sok phaikha. Taklai. Okay, norok bo jagani phaimani emne? Chwng Mandaini. Mandaini na? Na, bepar wngkha tabuk no ya ego ekebare peak season rama chogo jora. Haba se paijak pai chini gor gisi tong le. Hwnkhe chwng khai gilama phaina muchung phano takla se jora thum maliya. Je karone chwng ta kisa bangwi phaina muchung phano bang maliya ta. Bai chwng tabuk jotono traditional dress kanlaiwi Doctor B R Ambedkar ni chwng oro no hoite chwng ongkhorlai tongo Jantar Mantar o. Chini oro 12ta somoyo chini program arombo wngnai. O program o thanani bagwi jotono ready wnglaijak. O program o nukmanlainai TWF rokni slogan, TWF rokni performance bahai wng abo chwng khlainani bagwi nai chwng jotto TWF rokno chwng class khlaijak. Bahai khe aro slogan rilainai, bahai khe tongnai, bahai khe traditional dress kanlaiwi, bahai khe mwsalainai, o culture team rokbo tongo, borokbo mwsamung phunuknai. Tini chini Greater Tipraland ni bagwi o choba khaitani Delhi kwlwi rinani bagwi no TWF rok ready tongo. Semani se taklai boda juda wngkha, kaisa wngkha. Semani silai taklai juda bolte abo to same to wngmaya, juda to wngnai, juda hwnkha hwnkha obo teibo juda hai se. Tabuk tam bahai khe juda himale chwng Tripura rajyo, Tripura o bo chwng 12 tarik November o asta bolo chwng aro o dwr kwlwi rikha. Aro bo kwlwijak Tripura rajyo o bo ebong yotni hoite bo aro jonosobha khlaiwi 19 tarigo, 19 tarik November o bo dwr kwlwi laijak. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng o Delhi o dwr kwlwi ri kwlangwi, oro kwlwi pra riwi kwlangwi Tripura o thangwi bo chwng TWF rok o teibo dwr kwlwi rinani bagwi chwng thangnai Tripura bo, abo hwnkha hwnkhe chini birat jonosobha wngnai TWF ni. Chwng kunu dino unsru glak, chwng kunu dino lela glak, lengmano chwng lengo hiya, chwng kunu dino lelaya, tamni himale Greater Tipraland manani nangnai, ebong Bubagrani last fight, all last fight no joy jukto khainani bagwino chwng TWF rogo ready tongo, Tripura o thangwi bo chwng dwr kwlwi rinai. Nainai tabuk Jantar Mantar o thalaina bagwi jotono ready, kaisa. Ei, tulo, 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 flex. Ei, iPhone. Ready? Ready? ऊपर करो, ऊपर करो, ऊपर करो। Haba paijak ni wngwi phaimani, amni karone phailaikha oro taklaile. Kono somoy omo hai khe pa phaikha? Kono somoy bolte chwng ang niji phaiya phano ani dol rogo phaikha, semano bo phai thango. Na omo ni wng issue twi je omo hai program ma to semani thike suru. Aphuru bo ang dol phaijak, ang niji to phailiya phano. Tamoni bagwi phaikha hwnkhe, o phaimani khe ekta issue no kendro khai phaijak, abo wngkha chini Greater Tipraland ni dabi. O dabi no central government jate approve khai chwngno dati dati rwi rohorthung, Maharaj ni netritwe chini o andolon wngkha obo, am bagwi no samano bo wngma hai, taklai bo hai no hai. Semano ang phaiya phano taklai hwnkhe ang phaikha, semano ang dol rok phaikha, tabuk bui. Phaiwi bobo hai ma tongkha? Phaiwi bobo hai ma tongkha bolte to chwng oro phaiwi jebabe ma tongmani phaiyawi babo hai ma tongo. Oro phaikhe simi poriborton haiya. Chini kok wngkha, chwng nogo tongwi, deso tongwi, rajyo tongwi, jekhane phano tongthung, chwng chini manthaino twi sorom. Oro phai je rokom chwng para thangno sei rokom no. Twma hwnkhe bwkha kaisa tai kisa alada wngma hwnkha obo, dabi to obono, kintu chwng upojukto netritono manwi, orthat Maharaj hai kaisa twiphangno manwi chini borosa tai kisa ago khaja, tai kisa bwkha rakha. Manna hwnwi to age simi khaching lai jago thik no, kintu netritoni, boni samung tangmani hoito kuno durbolota kisa kisa tongmani karone eto bosor chwng sanwi simi ni birlai phaikha, kintu manmung phai kwrwi. Tei tabuk khai bwkhao ma chongo, bini je drirota, bini sotota, bini honesty ebong bini firmness no nugwi chwng mano je bini madhyome no o Greater Tipraland no chwng manwi mano. Manwi mano ya, mannai hinwi se tong bwlai chwng ba. Nono haba phaijak khorok bwswk phaikha? Nongni taklai. Tini le khorok bwswk phaikha? Haba paijak, bortomano chwng soi jon sok paikha. Taklai. Okay, norok bo jagani phaimani, emne? Chwng Mandaini. Mandaini na? Na, bepar wngkha tabuk to ya, ego ekebare peak season rama chogo jora. Haba se paijak phai chini bo gor kisi tong bwle. Hwnkhe chwng khai gilama phaina muchung phano takla se jora thuk maliya. Je karone chwng ta kisa bangwi phaina muchung phano bang maliya ta. Bai, chwng tabuk jotono traditional dress kanlaiwi Doctor B Ambedkar ni chwng oro no hoite chwng ongkhorlai tongo Jantar Mantar o. Chini oro 12ta somoyo chini program arombo wngnai. O program o thanani bagwi jotono ready wnglaijak. O program o nukmanlainai TWF rokni slogan, TWF rokni performance bahai wng abo chwng khlainani bagwi nai chwng jotto TWF rokno chwng class khlaijak. Bahai khe aro slogan rilainai, bahai khe tongnai, bahai khe traditional dress kanlaiwi, bahai khe mwsalainai, o culture team rokbo tongo, borokbo mwsamung phunuknai. Tini chini Greater Tipraland ni bagwi o choba khaitani Delhi kwlwi rinani bagwino TWF rok ready tongo. Semani se taklai boda juda wngkha, taisa wngkha. Semani silai taklai juda bolte abo to same to wngmaya, juda to wngnai. Juda hwnkha hwnkha obo teibo juda hai se. Tabuk tam bahai khe juda himale chwng Tripura rajyo, Tripura o bo chwng 12 tarik November o asta bolo chwng aro o dwr kwlwi rikha. Aro bo kwlwijak Tripura rajyo o bo ebong yotni hoite bo aro jonosobha khlaiwi 19 tarigo, 19 tarik November o bo dwr kwlwi laijak. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng o Delhi o dwr kwlwi ri kwlangwi, oro kwlwi pra riwi kwlangwi Tripura o thangwi bo chwng TWF rok o teibo dwr kwlwi rinani bagwi chwng thangnai Tripura bo, abo hwnkha hwnkhe chini birat jonosobha wngnai TWF ni. Chwng kunu dino unsru glak, chwng kunu dino lela glak, lengmano chwng lengo hiya, chwng kunu dino lelaya, tamni himale Greater Tipraland manani nangnai, ebong Bubagrani last fight, all last fight no joy jukto khainani bagwino chwng TWF rogo ready tongo, Tripura o thangwi bo chwng dwr kwlwi rinai. Nainani tabuk Jantar Mantar o thalaina bagwi jotono ready, kaisa. Tolo, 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 plate. Ei, iPhone. Ready? Ready? ऊपर करो, ऊपर करो, ऊपर करो। To haba paijak ni wngwi phaimani, amni karone phailaikha oro taklaile. Kono somoi omo hai khe phaikha? Kono somoi bolte Chwng ang niji phaiya phano hani dol rogo phaikha, semano bo phai thango. Na omo le wng issue twi je abo hai program ma to semani thike suru. Aphuru bo ang dol phaijak, ang niji to phailiya phano. Tamoni bagwi phaikha hwnkhe, o phaimani khe ekta issue no kendro khai phaijak, abo wngkha chini Greater Tipraland ni dabi. O dabi no central government jate approve khai chwngno dati dati rwi rohorthung Maharaj ni netritwe chini o andolon wngkha obo, am bagwi no semano bo wngma hai, taklai bo hai no hai, semano ang phaiya phano taklai hwnkhe ang phaikha, semano ang dol rok phaikha. Phaiwi bobo hai ma tongkha? Phaiwi bobo hai ma tongkha bolte to chwng oro phaiwi jebabe ma tongmani phaiyawi babo hai ma tongo. Oro phaikhe simi poriborton haiya. Chini kok wngkha chwng nogo tongwi, deso tongwi, rajyo tongwi, jekhane phano tongthung chwng chini manthaino twi sorom. Oro phai je rokom chwng para thangno sei rokom no. Twma hwnkhe bwkha kaisa tai kisa alada wngma hwnkha obo dabi to obono. Kintu chwng upojukto netritono manwi, orthat Maharaj hai kaisa twiphangno manwi, chini borosa tai kisa ago khaja, tai kisa bwkha rakha. Manna hwnwi to age simi khasing lai jago thik no, kintu netritoni, boni samung tangmani hoito kuno durbolota kisa kisa tongmani karone eto bosor sanwi simi ni birlai phaikha, kintu manmung phai kwrwi. Tei tabuk khai bwkhao ma chongo, bini je drirota, bini sotota, bini honesty ebong bini firmness no nugwi chwng mano je bini madhyome no o Greater Tipraland no chwng manwi mano. Manwi mano ya, mannai hinwi se tongmani chwng ba. Nono haba phaijak khorok bwswk phaikha? Nongni taklai. Tini le khorok bwswk salo. Tini haba paijak, bortomano chwng soi jon sok paikha. Taklai. Oke, norok bo jagani phaimani, emne? Chwng Mandaini. Mandaini na? Na, bepar wngkha tabuk to ya, ego ekebare peak season rama chogo jora. Haba se paijak phai chini gor gisi tong le. Hwnkhe chwng khai gilama phaina muchung phano takla se jora thum maliya. Je karone chwng ta kisa bangwi phaina muchung phano bang maliya ta. Bai, chwng tabuk jotono traditional dress kanlaiwi Doctor B Ambedkar ni chwng oro no hoite chwng ongkhorlai tongo Jantar Mantar o. Chini oro 12ta somoyo chini program arombo wngnai. O program o thanani bagwi jotono ready wnglaijak. O program o nukmanlainai TWF rokni slogan, TWF rokni performance bahai wng abo chwng khlainani bagwi nai chwng jotto TWF rokno chwng class khlaijak. Bahai khe aro slogan rilainai, bahai khe tongnai, bahai khe traditional dress kanlaiwi, bahai khe mwsalainai, o culture team rokbo tongo, borokbo mwsamung nungnai. Tini chini Greater Tipraland ni bagwi o choba khaitani Delhi kwlwi rinani bagwi no TWF rok ready tongo. Semani se taklai boda juda wngkha, kaisa wngkha. Semani silai taklai juda bolte abo to same to wngmaya, juda to wngnai, juda hwnkha hwnkha obo teibo juda hai se. Tabuk tam bahai khe juda himale chwng Tripura rajyo, Tripura o bo chwng 12 tarik November o asta bolo chwng aro o dwr kwlwi rikha. Aro bo kwlwijak Tripura rajyo o bo ebong yotni hoite bo aro jonosobha khlaiwi 19 tarigo, 19 tarik November o bo dwr kwlwi laijak. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng o Delhi o dwr kwlwi ri kwlangwi, oro kwlwi pra riwi kwlangwi Tripura o thangwi bo chwng TWF rok o teibo dwr kwlwi rinani bagwi chwng thangnai Tripura bo, abo hwnkha hwnkhe chini birat jonosobha wngnai TWF ni. Chwng kunu dino unsru glak, chwng kunu dino lela glak, lengmano chwng lengo hiya, chwng kunu dino lelaya, tamni himale Greater Tipraland manani nangnai, ebong Bubagrani last fight, all last fight no joy jukto khainani bagwino chwng TWF rogo ready tongo, Tripura o thangwi bo chwng dwr kwlwi rinai. Nainai tabuk Jantar Mantar o thalaina bagwi jotono ready, kaisa. Ei, tulo, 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 flag. Ei, iPhone. Ready? Ready? Flag ऊपर करो, flag ऊपर करो, ऊपर करो। To haba paijak ni wngwi phaimani. Amni karone phailaikha oro taklaile. Kono somoy omo hai khe pha phaikha? Kono somoy bolte chwng ang niji phaiya phano hani dol rogo phaikha, semano bo phai thango. Na omo le wng issue twi je abo hai program ma to semani thike suru. Aphuru bo ang dol phaijak, ang niji to phailiya phano. Tamoni bagwi phaikha hwnkhe, o phaimani khe ekta issue no kendro khai phaijak, abo wngkha chini Greater Tipraland ni dabi. O dabi no central government jate approve khai chwngno dati dati rwi rohorthung Maharaj ni netritwe chini o andolon wngkha obo, am bagwi no samano bo wngma hai, taklai bo hai no hai. Semano ang phaiya phano taklai hwnkhe ang phaikha, semano ang dol rok phaikha. Phaiwi bobo hai ma tongkha? Phaiwi bobo hai ma tongkha bolte to chwng oro phaiwi jebabe ma tongmani phaiyawi babo hai ma tongo. Oro phaikhe simi poriborton haiya. Chini kok wngkha chwng nogo tongwi, deso tongwi, rajyo tongwi, jekhane phano tongthung chwng chini manthaino twi sorom. Oro phai je rokom chwng para thangmano sei rokom no. Twma hwnkhe bwkha kaisa tai kisa alada wngma hwnkha obo dabi to obono, kintu chwng upojukto netritwo no manwi, orthat Maharaj hai kaisa twiphangno manwi chini borosa tai kisa ago phaikha, tai kisa bwkha rakkha. Manna hwnwi to age simi khaching lai jago thik no, kintu netritwo ni, boni samung tangmani hoito kuno durbolota kisa kisa tongmani karone eto bosor chwng sanwi simi ni birlai phaikha, kintu manmung phai kwrwi. Hwnkhe tabuk khai bwkhao ma chongo, bini je drirota, bini sotota, bini honesty ebong bini firmness no nugwi chwng mano je bini madhyome no o Greater Tipraland no chwng manwi mano. Manwi mano ya, mannai hinwi se tongle chwng ba. Nono haba paijak le khorok bwswk phaikha? Nongni taklai. Tini le khorok bwswk phaikha. Tini haba paijak, bortomano chwng soi jon sok paikha. Taklai. Okay, norok bo jagani phaimani, emne? Chwng Mandaini. Mandaini na? Na, bepar wngkha tabuk no ya ego ekebare peak season rama chogo jora. Haba se paijak pai chini bo gor gisi tong le. Hwnkhe chwng khai gilama phaina muchung phano takla se jora thum maliya. Je karone chwng ta kisa bangwi phaina muchung phano bang maliya ta. Bai, chwng tabuk jotono traditional dress kanlaiwi Doctor B Ambedkar ni chwng oro no hoite chwng ongkhorlai tongo Jantar Mantar o. Chini oro 12ta somoyo chini program arambo wngnai. O program o thanani bagwi jotono ready wnglaijak. O program o nukmanlainai TWF rokni slogan, TWF rokni performance bahai wng abo chwng khlainani bagwi nai chwng jotto TWF rokno chwng class khlaijak. Bahai khe aro slogan rilainai, bahai khe tongnai, bahai khe traditional dress kanlaiwi, bahai khe mwsalainai. O culture team rokbo tongo, borokbo mwsamung phunuknai. Tini chini Greater Tipraland ni bagwi o choba khaitani Delhi kwlwi rinani bagwino TWF rok ready tongo. Semani se taklai boda juda wngkha, taisa mane. Semani silai taklai juda bolte abo to same to wngmaya, juda to wngnai. Juda hwnkha hwnkha obo teibo juda hai se. Tabuk tam bahai khe juda himale chwng Tripura rajyo, Tripura o bo chwng 12 tarik November o asta bolo chwng aro o dwr kwlwi rikha. Aro bo kwlwijak Tripura rajyo o bo ebong yotni hoite bo aro jonosobha khlaiwi 19 tarigo, 19 tarik November o bo dwr kwlwi laijak. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng o Delhi o dwr kwlwi ri kwlangwi, oro kwlwi pra riwi kwlangwi Tripura o thangwi bo chwng TWF rok o teibo dwr kwlwi rinani bagwi chwng thangnai Tripura bo, abo hwnkha hwnkhe chini birat jonosobha wngnai TWF ni. Chwng kunu dino unsru glak, chwng kunu dino lela glak, lengmano chwng lengo hiya, chwng kunu dine lelaya, tamni himale Greater Tipraland manani nangnai, ebong Bubagrani last fight, all last fight no joy jukto khainani bagwino chwng TWF rogo ready tongo, Tripura o thangwibo chwng dwr kwlwi rinai. Nainai tabuk Jantar Mantar o thalaina bagwi jotono ready, kaisa. তোলো, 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 প্লেট। এই, আইফোন। ऊपर करो, ऊपर करो, ऊपर करो। Haba paijak ni wngwi phaimani. Amni karone phailaikha oro taklaile. Kono somoy omo hai khe phaikha? Kono somoy bolte chwng ang niji phaiya phano hani dol rogo phaikha, semano bo phai thango. Na omo ni wng issue twi je obo hai program wngma to semani thike suru. Aphuru bo ang dol phaijak, ang niji to phailiya phano. Tamoni bagwi phaikha hwnkhe, o phaimani khe ekta issue no kendro khai phaijak, abo wngkha chini Greater Tipraland ni dabi. O dabi no central government jate approve khai chwngno dati dati rwi rohorthung Maharaj ni netritwe chini o andolon wngkha obo, am bagwi no samano bo wngma hai, taklai bo hai no hai. Semano ang phaiya phano taklai hwnkhe ang phaikha, semano ang dol rok phaikha. Phaiwi bobo hai ma tongkha? Phaiwi bobo hai ma tongkha bolte to chwng oro phaiwi jebabe ma tongmani phaiyawi babo hai ma tongo. Oro phaikhe simi poriborton haiya. Chini kok wngkha chwng nogo tongwi, deso tongwi, rajyo tongwi, jekhane phano tongthung chwng chini manthaino twi sorom. Oro phai je rokom chwng para thangno sei rokom no. Twma hwnkhe bwkha kaisa tai kisa alada wngma hwnkha obo dabi to obono, kintu chwng upojukto netritono manwi, orthat Maharaj hai kaisa twiphangno manwi chini borosa tai kisa ago khaja tai kisa bwkha rakha manna hwnwi to agi simi khasing lai jago thik no, kintu netritoni, boni samung tangmani hoito kuno durbolota kisa kisa tongmani karone eto bosor chwng sanwi simi ni birlai phaikha, kintu manmung phai kwrwi. Tei tabuk khai bwkhao ma chongo, bini je drirota, bini sotota, bini honesty ebong bini firmness no nugwi chwng mano je bini madhyome no o Greater Tipraland no chwng manwi mano. Manwi mano ya, mannai hinwi se tongle chwng ba. Nono haba paijak le khorok bwswk phaikha? Nongni taklai. Tini le khorok bwswk phaikha. Tini haba paijak, bortomano chwng soi jon sok phaikha. Taklai. Oke, norok bo jagani phaimani, emne? Chwng Mandaini. Mandaini na? Na, bepar wngkha tabuk no ya ego ekebare peak season rama chogo jora. Haba se paijak phai chini bo gor gisi tong le. Hwnkhe chwng khai gilama phaina muchung phano takla se jora thum maliya. Je karone chwng ta kisa bangwi phaina muchung phano bang maliya ta. Bai, chwng tabuk jotono traditional dress kannaiwi Doctor B Ambedkar ni chwng oro no hoite chwng ongkhorlai tongo Jantar Mantar o. Chini oro 12ta somoyo chini program arambo wngnai. O program o thanani bagwi jotono ready wnglaijak. O program o nukman lainai TWF rokni slogan, TWF rokni performance bahai wng abo chwng khlainani bagwi nai chwng jotto TWF rokno chwng class khlaijak. Bahai khe aro slogan rilainai, bahai khe tongnai, bahai khe traditional dress kanlaiwi, bahai khe mwsalainai, o culture team rokbo tongo, borokbo mwsamung phunuknai. Tini chini Greater Tipraland ni bagwi o choba khaitani Delhi kwlwi rinani bagwino TWF rok ready tongo. Semani se taklai boda juda wngkha, taisa wngkha. Semani silai taklai juda bolte abo to same to wngmaya, juda to wngnai, juda hwnkha hwnkha obo teibo juda hai se. Tabuk tam bahai khe juda himale chwng Tripura rajyo, Tripura o bo chwng 12 tarik November o asta bolo chwng aro o dwr kwlwi rikha. Aro bo kwlwijak Tripura rajyo o bo ebong yotni hoite bo aro jonosobha khlaiwi 19 tarik o, 19 tarik November o bo dwr kwlwi laijak. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng o Delhi o dwr kwlwi ri kwlangwi, oro kwlwi pra riwi kwlangwi Tripura o thangwi bo chwng TWF rok o teibo dwr kwlwi rinani bagwi chwng thangnai Tripura bo, abo hwnkha hwnkhe chini birat jonosobha wngnai TWF ni. Chwng kunu dino unsru glak, chwng kunu dino lela glak, lengmano chwng lengo hiya, chwng kunu dino lelaya, tamni himale Greater Tipraland manani nangnai, ebong Bubagrani last fight, all last fight no joy jukto khainani bagwino chwng TWF rogo ready tongo, Tripura o thangwi bo chwng dwr kwlwi rinai. Nainani tabuk Jantar Mantar o thalaina bagwi jotono ready, kaisa. Tulo, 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 flag. Hey, iPhone. Ready? Ready? ऊपर करो, ऊपर करो, ऊपर करो। To haba paijak ni wngwi phaimani. Amni karone phailaikha oro taklaile. Kono somoy omo hai khe pa phaikha? Kono somoy bolte chwng ang niji phaiya phano hani dol rogo phaikha, semano bo phai thango. Na omo ni wng issue twi je abo hai program ma to semani thike suru. Aphuru bo ang dol phaijak, ang niji to phailiya phano. Tamoni bagwi phaikha hwnkhe, o phaimani khe ekta issue no kendro khai phaijak, abo wngkha chini Greater Tipraland ni dabi. O dabi no central government jate approve khai chwngno dati dati rwi rohorthung Maharaj ni netritwe chini o andolon wngkha obo, am bagwi no samano bo wngma hai, taklai bo hai no hai. Semano ang phaiya phano taklai hwnkhe ang phaikha, semano ang dol rok phaikha. Phaiwi bobo hai ma tongkha? Phaiwi bobo hai ma tongkha bolte to chwng oro phaiwi jebabe ma tongmani phaiyawi babo hai ma tongo. Oro phaikhe simi poriborton haiya. Chini kok wngkha chwng nogo tongwi, deso tongwi, rajyo tongwi, jekhane phano tongthung chwng chini manthaino twi sorom. Oro phai je rokom chwng para thangno sei rokom no. Twma hwnkhe bwkha kaisa tai kisa alada wngma hwnkha obo dabi to obono, kintu chwng upojukto netritono manwi, orthat Maharaj hai kaisa twiphangno manwi chini borosa tai kisa ago phaikha, tai kisa bwkha rakkha. Manna hwnwi to age simi khachilai jago thik no, kintu netritoni, boni samung tangmani hoito kuno durbolota kisa kisa tongmani karone eto bosor sanwi simi ni birlai phaikha, kintu manmung phai kwrwi. Tei tabuk khai bwkhao ma chongo, bini je drirota, bini sotota, bini honesty ebong bini firmness no nugwi chwng mano je bini madhyome no o Greater Tipraland no chwng manwi mano. Manwi mano ya, mannai hinwi se tongle chwng ba. Nono haba paijak le khorok bwswk phaikha? Nongni taklai. Tini le khorok bwswk khala. Tini haba paijak, bortomano chwng soi jon sok paikha. Taklai. Okay, norok bo jagani phaimani, emne? Chwng Mandaini. Mandaini na? Na, bepar wngkha tabuk no ya, ego ekebare peak season rama chukgo jora. Haba se paijak phai chini bo gor gisi tong ble. Hwnkhe chwng khai gilama phaina muchung phano takla se jora thum maliya. Je karone chwng ta kisa bangwi phaina muchung phano bang maliya ta. Hwnkhe chwng tabuk jotono traditional dress kanlaiwi Doctor B Ambedkar ni chwng oro no hoite chwng ongkhorlai tongo Jantar Mantar o. Chini oro 12ta somoyo chini program arombo wngnai. O program o thanani bagwi jotono ready wnglaijak. O program o nukmanlainai TWF rokni slogan, TWF rokni performance bahai wng abo chwng khlainani bagwi nai chwng jotto TWF rokno chwng class khlaijak. Bahai khe aro slogan rilainai, bahai khe tongnai, bahai khe traditional dress kanlaiwi, bahai khe mwsalainai. O culture team rokbo tongo, borokbo mwsamung phunuknai. Tini chini Greater Tripura Land ni bagwi o choba khaitani Delhi kwlwi rinani bagwino TWF rok ready tongo. Semani se taklai boda juda wngkha, taisa wngkha. Semani silai taklai juda bolte abo to same to wngmaya, juda to wngnai. Juda hwnkha hwnkha obo teibo juda hai se. Tabuk tam bahai khe juda himale chwng Tripura rajyo, Tripura o bo chwng 12 tarik November o asta bolo chwng aro o dwr kwlwi rikha. Aro bo kwlwijak Tripura rajyo o bo ebong yotni hoite bo aro jonosobha khlaiwi 19 tarigo, 19 tarik November o bo dwr kwlwi laijak. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng o Delhi o dwr kwlwi ri kwlangwi, oro kwlwi pra riwi kwlangwi Tripura o thangwi bo chwng TWF rok o teibo dwr kwlwi rinani bagwi chwng thangnai Tripura bo, abo hwnkha hwnkhe chini birat jonosobha wngnai TWF ni. Chwng kunu dino unsru glak, chwng kunu dino lela glak, lengmano chwng lengo hiya, chwng kunu dino lelaya, tamni himale Greater Tipraland manani nangnai, ebong Bubagrani last fight, all last fight no joy jukto khainani bagwino chwng TWF rogo ready tongo, Tripura o thangwi bo chwng dwr kwlwi rinai. Nainai tabuk Jantar Mantar o thalaina bagwi jotono ready, kaisa. Tola, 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 flag. Hey, iPhone. Ready? Ready? Flag ऊपर करो, flag ऊपर करो, ऊपर करो। To haba paijak ni wngwi phaimani. Amni karone phailaikha oro taklaile. Kono somoy omo hai khe pha phaikha. Kono somoy bolte chwng ang niji phaiya phano hani dol rogo phaikha, semano bo phai thango. Na omo le wng issue twi je obo hai program ma to semani thike suru. Aphuru bo ang dol phaijak, ang niji to phailiya phano. Tamoni bagwi phaikha hwnkhe, o phaimani khe ekta issue no kendro khai phaijak, abo wngkha chini Greater Tipraland ni dabi. O dabi no central government jate approve khai chwngno dati dati rwi rohorthung Maharaj ni netritwe chini o andolon wngkha obo, am bagwi no samano bo wngma hai, taklai bo hai no hai. Semano ang phaiya phano taklai hwnkhe ang phaikha, semano ang dol rok phaikha. Phaiwi bobo hai ma tongkha. Phaiwi bobo hai ma tongkha bolte to chwng oro phaiwi jebabe ma tongmani phaiyawi babo hai ma tongo. Oro phaikhe simi poriborton haiya. Chini kok wngkha chwng nogo tongwi, deso tongwi, rajyo tongwi, jekhane phano tongthung chwng chini manthaino twi sorom. Oro phai je rokom chwng para thangno sei rokom no. Twma hwnkhe bwkha kaisa tai kisa alada wngma hwnkha obo dabi to obono. Kintu chwng upojukto netritono manwi, orthat Maharaj hai kaisa twiphangno manwi, chini borosa tai kisa ago khaja, tai kisa bwkha rakha. Manna hwnwi to agi simi khasing lai jago thik no, kintu netritoni, boni samung tangmani hoito kuno durbolota kisa kisa tongmani karone eto bosor sanwi simi ri birlai phaikha, kintu manmung phai kwrwi. Tei tabuk khai bwkhao ma chongo, Bini je drirota, bini sotota, bini honesty ebong bini firmness no nugwi chwng mano je bini madhyome no o Greater Tipraland no chwng manwi mano. Manwi mano ya, mannai hinwi je tongle chwng ba. Nono haba phaijak le khorok bwswk phaikha? Nongni taklai. Tini le khorok bwswk khala. Tini haba paijak, bortomano chwng soi jon sok paikha. Taklai. Okay, norok bo jagani phaimani, emne? Chwng Mandai ni. Mandai ni na? Na, bepar wngkha tabuk no ya, ego ekebare peak season rama chogo jora. Haba se paijak pai chini bo gor gisi tong le. Hingke chwng khai gilama phaina muchung phano takla se jora thum maliya. Je karone chwng ta kisa bangwi phaina muchung phano bang maliya ta. Bai, chwng tabuk jotono traditional dress kanlaiwi Doctor B Ambedkar ni chwng oro no hoite chwng ongkhorlai tongo Jantar Mantar o. Chini oro 12ta somoyo chini program arombo wngnai. O program o thanani bagwi jotono ready wnglaijak. O program o nukman lainai TWF rokni slogan, TWF rokni performance bahai wng abo chwng khlainani bagwi nai chwng jotto TWF rokno chwng class khlaijak. Bahai khe aro slogan rilainai, bahai khe tongnai, bahai khe traditional dress kanlaiwi, bahai khe mwsalainai, o culture team rokbo tongo, borokbo mwsamung phunuknai. Tini chini Greater Tipraland ni bagwi o choba khaitani Delhi kwlwi rinani bagwino TWF rok ready tongo. Semani se taklai boda juda wngkha, kaisa wngkha. Semani silai taklai juda bolte abo to same to wngmaya, juda to wngnai, juda hwnkha hwnkha obo teibo juda hai se. Tabuk tam bahai khe juda himale chwng Tripura rajyo, Tripura o bo chwng 12 tarik November o asta bolo chwng oro o dwr kwlwi rikha. Aro bo kwlwijak Tripura rajyo o bo ebong yotni hoite bo aro jonosobha khlaiwi 19 tarik o, 19 tarik November o bo dwr kwlwi laijak. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng o Delhi o dwr kwlwi ri kwlangwi, oro kwlwi pra riwi kwlangwi Tripura o thangwi bo chwng TWF rok o teibo dwr kwlwi rinani bagwi chwng thangnai Tripura bo, abo hwnkha hwnkhe chini birat jonosobha wngnai TWF ni. Chwng kunu dino unsru glak, chwng kunu dino lela glak, lengmano chwng lengo hiya, chwng kunu dino lelaya, tamni himale Greater Tipraland manani nangnai, ebong Bubagrani last fight, all last fight no joy jukto khainani bagwino chwng TWF rogo ready tongo, Tripura o thangwi bo chwng dwr kwlwi rinai. Nai nai di, tabuk Jantar Mantar o thalaina bagwi jotono ready, kaisa. Ei, tulo, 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 plate tulo. Ei, iPhone. Ready? Ready? ऊपर करो, ऊपर करो, ऊपर करो। To haba paijak ni wngwi phaimani, amni karone phailaikha oro taklaile. Kono somoy omo hai khe pha phaikha? Kono somoy bolte chwng ang niji phaiya phano hani dol rogo phaikha, semano bo phai thango. Na omo ni wng issue twi je omo hai program ma to semani thike suru. Aphuru bo ang dol phaijak, ang niji to phailiya phano. Tamoni bagwi phaikha hwnkhe, o phaimani khe ekta issue no kendro khai phaijak, abo wngkha chini Greater Tipraland ni dabi. O dabi no central government jate approve khai chwngno dati dati rwi rohorthung Maharaj ni netritwe chini o andolon wngkha obo, am bagwi no samano bo wngma hai, taklai bo hai no hai. Semano ang phaiya phano taklai hwnkhe ang phaikha, semano ang dol rok phaikha. Phaiwi bobo hai ma tongkha? Phaiwi bobo hai ma tongkha bolte to chwng oro phaiwi jebabe ma tongmani phaiyawi babo hai ma tongo. Oro phaikhe simi poriborton haiya. Chini kok wngkha chwng nogo tongwi, deso tongwi, rajyo tongwi, jekhane phano tongthung chwng chini manthaino twi sorom. Oro phai je rokom chwng para thango sei rokom no. Twma hwnkhe bwkha kaisa tai kisa alada wngma hwnkhe obo dabi to obono, kintu chwng upojukto netritwo no manwi, orthat Maharaj hai kaisa twiphangno manwi chini borosa tai kisa ago phaikha, tai kisa bwkha rakha. Manna hwnwi to agi simi khasing lai jago thik no, kintu netritwo ni boni samung tangmani hoito kuno durbolota kisa kisa tongmani karone eto bosor sanwi simi ni birlai phaikha, kintu manmung phai kwrwi. Hwnkhe tabuk khai bwkhao ma chongo, bini je drirota, bini sotota, bini honesty ebong bini firmness no nugwi chwng mano je bini madhyome no o Greater Tipraland no chwng manwi mano. Manwi mano ya, mannai hinwi se tong le chwng ba. Nono haba paijak le khorok bwswk phaikha? Nongni taklai. Tini le khorok bwswk khala. Tini haba paijak, bortomano chwng soi jon sok paikha. Taklai. Okay, norok bo jagani phaimani, emne? Chwng Mandaini. Mandaini na? Na, bepar wngkha tabuk no ya, ego ekebare peak season rama chogo jora. Haba se paijak phai chini bo gor gisi tong le. Hwnkhe chwng khai gilama phaina muchung phano takla se jora thum maliya. Je karone chwng ta kisa bangwi phaina muchung phano bang maliya ta. Bai, chwng tabuk jotono traditional dress kanlaiwi Doctor B Ambedkar ni chwng oro no hoite chwng ongkhorlai tongo Jantar Mantaro. Chini oro 12ta somoyo chini program arambo wngnai. O program o thanani bagwi jotono ready wnglaijak. O program o nukmanlainai TWF rokni slogan, TWF rokni performance bahai wng abo chwng khlainani bagwi nai chwng jotto TWF rokno chwng class khlaijak. Bahai khe aro slogan rilainai, bahai khe tongnai, bahai khe traditional dress kanlaiwi, bahai khe mwsalainai. O culture team rokbo tongo, borokbo mwsamung phunuknai. Tini chini Greater Tipraland ni bagwi o choba khaitani Delhi kwlwi rinani bagwino TWF rok ready tongo. Semani se taklai boda juda wngkha, taisa mane. Semani silai taklai juda bolte abo to same to wngmaya, juda to wngnai. Juda hwnkha hwnkha obo teibo juda hai se. Tabuk tam bahai khe juda himale chwng Tripura rajyo, Tripura o bo chwng 12 tarik November o asta bolo chwng aro o dwr kwlwi rikha. Aro bo kwlwijak Tripura rajyo o bo ebong yotni hoite bo aro jonosobha khlaiwi 19 tarigo, 19 tarik November o bo dwr kwlwi laijak. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng o Delhi o dwr kwlwi ri kwlangwi, oro kwlwi pra riwi kwlangwi Tripura o thangwi bo chwng TWF rok o teibo dwr kwlwi rinani bagwi chwng thangnai Tripura bo, abo hwnkha hwnkhe chini birat jonosobha wngnai TWF ni. Chwng kunu dino unsru glak, chwng kunu dino lela glak, lengmano chwng lengo hiya, chwng kunu dino lelaya, tamni himale Greater Tipraland manani nangnai, ebong Bubagrani last fight, all last fight no joy jukto khainani bagwino chwng TWF rogo ready tongo, Tripura o thangwi bo chwng dwr kwlwi rinai. Nainai tabuk Jantar Mantar o thalaina bagwi jotono ready, kaisa. Tulo, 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 plate to biya. Ei, iPhone. Biya. Ei. ऊपर करो, ऊपर करो, ऊपर करो। To haba paijak ni wngwi phaimani, amni karone phailaikha oro taklaile. Kuno somoy omo hai khe pha phaikha? Kuno somoy bolte chwng ang niji phaiya phano ani dol rogo phaikha, semano bo phai thango. Na omo ni wngwi sutwi je omo hai program ma to semani thike suru. Aphuru bo ang dol phaijak, ang niji to phailiya phano. Tamoni bagwi phaikha hwnkhe, o phaimani khe ekta issue no kendro khai phaijak, abo wngkha chini Greater Tipraland ni dabi. O dabi no central government jate approve khai chwngno dati dati rwi rohorthung Maharaj ni netritwe chini o andolon wngkha obo, am bagwi no samano bo wngma hai, taklai bo hai no hai. Semano ang phaiya phano taklai hwnkhe ang phaikha, semano ang dol rok phaikha. Phaiwi bobo hai ma tongkha? Phaiwi bobo hai ma tongkha bolte to chwng oro phaiwi jebabe ma tongmani phaiyawi babo hai ma tongo. Oro phaikhe simi poriborton haiya. Chini kok wngkha chwng nogo tongwi, deso tongwi, rajyo tongwi, jekhane phano tongthung chwng chini manthaino twi sorom. Oro phai je rokom chwng para thangno sei rokom no. Twma hwnkhe bwkha kaisa tai kisa alada wngma hwnkha obo dabi to obono, kintu chwng upojukto netritono manwi, orthat Maharaj hai kaisa twiphangno manwi chini borosa tai kisa ago khaja tai kisa bwkha rakha. Manna hwnwi to agi simi khasing lai jago thik no, kintu netritoni, boni samung tangmani hoito kuno durbolota kisa kisa tongmani karone eto bosor sanwi simi ni birlai phaikha, kintu manmung phai kwrwi. Tei tabuk khai bwkhao ma chongo, bini je drirota, bini sotota, bini honesty ebong bini firmness no nugwi chwng mano je bini madhyome no o Greater Tipraland no chwng manwi mano. Manwi mano ya, mannai hinwi se tonglai chwng ba. Nono haba phaijak le khorok bwswk phaikha? Nongni taklai. Tini le khorok bwswk phaikha? Tini haba paijak, bortomano chwng soi jon sok phaikha. Taklai. Oke, norok bo jagani phaimani, emne? Chwng Mandaini. Mandaini na? Na, bepar wngkha tabuk no ya ego ekebare peak season rama chogo jora. Haba se paijak phai chini bo gor gisi tong ble. Hwnkhe chwng khai gilama phaina muchung phano takla se jora thum maliya. Je karone chwng ta kisa bangwi phaina muchung phano bang maliya ta. Bai, chwng tabuk jotono traditional dress kannaiwi Doctor B Ambedkar ni chwng oro no hoite chwng ongkhorlai tongo Jantar Mantar o. Chini oro 12ta somoyo chini program arombo wngnai. O program o thanani bagwi jotono ready wnglaijak. O program o nukman lainai TWF rokni slogan, TWF rokni performance bahai wng abo chwng khlainani bagwi nai chwng jotto TWF rokno chwng class khlaijak. Bahai khe aro slogan rilainai, bahai khe tongnai, bahai khe traditional dress kanlaiwi, bahai khe mwsalainai, o culture team rokbo tongo, borokbo mwsamung phunuknai. Tini chini Greater Tipraland ni bagwi o choba khaitani Delhi kwlwi rinani bagwino TWF rok ready tongo. Semani se taklai buda juda wngkha, taisa wngkha. Semani silai taklai juda bolte abo to same to wngmaya, juda to wngnai. Juda hwnkha hwnkha obo teibo juda hai se. Tabuk tam bahai khe juda himale chwng Tripura rajyo, Tripura o bo chwng 12 tarik November o asta bolo chwng oro o dwr kwlwi rikha. Aro bo kwlwijak Tripura rajyo o bo ebong yotni hoite bo aro jonosabha khlaiwi 19 tarik o, 19 tarik November o bo dwr kwlwi laijak. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng o Delhi o dwr kwlwi ri kwlangwi, oro kwlwi pra riwi kwlangwi Tripura o thangwi bo chwng TWF rok o teibo dwr kwlwi rinani bagwi chwng thangnai Tripura bo, abo hwnkha hwnkhe chini birat jonosabha wngnai TWF ni. Chwng kunu dino unsru glak, chwng kunu dino lela glak, lengmano chwng lengo hiya, chwng kunu dino lelaya, tamni himale Greater Tipraland manani nangnai, ebong Bubagrani last fight, all last fight no joy jukto khainani bagwino chwng TWF rogo ready tongo, Tripura o thangwi bo chwng dwr kwlwi rinai. Nainani tabuk Jantar Mantar o thalaina bagwi jotono ready, kaisa. তোলো, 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 প্লেট। এই, আইফোন। রেডি? Ready? ऊपर करो, ऊपर करो। To haba paijak ni wngwi phaimani. Amni karone phailaikha oro taklaile. Kono somoy omo hai khe phaikha? Kono somoy bolte chwng ang niji phaiya phano hani dol rogo phaikha, semano bo phai thango. Na omo ni wng issue twi je omo hai program ma to semani thike suru. Aphuru bo ang dol phaijak, ang niji to phailiya phano. Tamoni bagwi phaikha hwnkhe, o phaimani khe ekta issue no kendro khai phaijak, abo wngkha chini Greater Tipraland ni dabi. O dabi no central government jate approve khai chwngno dati dati rwi rohorthung Maharaj ni netritwe chini o andolon wngkha obo, am bagwi no semano bo wngma hai, taklai bo hai no hai. Semano ang phaiya phano taklai hwnkhe ang phaikha, semano ang dol rok phaikha. Phaiwi bobo hai ma tongkha? Phaiwi bobo hai ma tongkha bolte to chwng oro phaiwi jebabe ma tongmani phaiyawi babo hai ma tongo. Oro phaikhe simi poriborton haiya. Chini kok wngkha chwng nogo tongwi, deso tongwi, rajyo tongwi, jekhane phano tongwi chwng chini manthaino twi sorom. Oro phai je rokom chwng para thangmano sei rokom no. Twma hwnkhe bwkha kaisa tai kisa alada wngma hwnkha obo dabi to obono. Kintu chwng upojukto netritwo no manwi, orthat Maharaj hai kaisa twiphang no manwi, chini borosa tai kisa ago khaikha, tai kisa bwkha rakkha. Manna hwnwi to age simi khasing lai jago thik no, kintu netritwo ni, boni samung tangmani hoito kuno durbolota kisa kisa tongmani karone eto bosor chwng sanwi simi ni birlai phaikha, kintu manmung phai kwrwi. Tei tabuk khai bwkhao ma chongo, bini je drirota, bini sotota, bini honesty ebong bini firmness no nugwi chwng mano je bini madhyome no o Greater Tipraland no chwng manwi mano. Manwi mano ya, mannai hinwi se tongle chwng ba. Nono haba paijak le khorok bwswk phaikha? Nongni taklai. Tini le khorok bwswk khala. Tini haba paijak, bortomano chwng soi jon sok paikha. Taklai. Okay, norok bo jagani phaimani, emne? Chwng Mandai ni. Mandai ni na? Na, bepar wngkha tabuk to ya ayang ekebare peak season rama chogo jora. Haba se paijak pai chini bo gor gisi tong le. Hwnkhe chwng khai gilama phaina muchung phano takla se jora thum maliya. Je karone chwng ta kisa bangwi phaina muchung phano bang maliya ta. Bai chwng tabuk jotono traditional dress kanlaiwi Doctor B Ambedkar ni chwng orono hoite chwng ongkhorlai tongo Jantar Mantaro. Chini oro 12ta somoyo chini program arambo wngnai. O program o thanani bagwi jotono ready wnglaijak. O program o nukmanlainai TWF rokni slogan, TWF rokni performance bahai wng abo chwng khlainani bagwi nai chwng jotto TWF rokno chwng class khlaijak. Bahai khe aro slogan rilainai, bahai khe tongnai, bahai khe traditional dress kanlaiwi, bahai khe mwsalainai, o culture team rokbo tongo, borokbo mwsamung phunuknai. Tini chini Greater Tipraland ni bagwi o choba khaitani Delhi kwlwi rinani bagwino TWF rok ready tongo. Semani se taklai boda juda wngkha, kaisa wngkha. Semani silai taklai juda bolte abo to same to wngmaya, juda to wngnai, juda hwnkha hwnkha obo teibo juda hai se. Tabuk tam bahai khe juda himale chwng Tripura rajyo, Tripura o bo chwng 12 tarik November o asta bolo chwng aro o dwr kwlwi rikha. Aro bo kwlwijak Tripura rajyo o bo ebong yotni hoite bo aro jonosobha khlaiwi 19 tarigo, 19 tarik November o bo dwr kwlwi laijak. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng o Delhi o dwr kwlwi ri kwlangwi, oro kwlwi pra riwi kwlangwi Tripura o thangwi bo chwng TWF rok o teibo dwr kwlwi rinani bagwi chwng thangnai Tripura bo, abo hwnkha hwnkhe chini birat jonosobha wngnai TWF ni. Chwng kunu dino unsrugulak, chwng kunu dino lelaglak, lengmano chwng lengo hiya, chwng kunu dino lelaya, tamni himale Greater Tipraland manani nangnai, ebong Bubagrani last fight, all last fight no joy jukto khainani bagwino chwng TWF rogo ready tongo, Tripura o thangwibo chwng dwr kwlwi rinai. Naidi tabuk Jantar Mantar o thalaina bagwi jotono ready. Kaisa. Ei, tola, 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 flag. Ei, iPhone. Ready? Ready? Flag ऊपर करो, flag ऊपर करो, ऊपर करो। To haba paijak ni wngwi phaimani. Amni karone phailaikha oro taklaile. Kono somoy omo hai khe pha phaikha? Kono somoy bolte chwng ang niji phaiya phano ani dol rogo phaikha, semano bo phai thango. Na omo le wngwi sutwi je obo hai program ma to semani thike suru. Aphuru bo ang dol phaijak, ang niji to phailiya phano. Tamoni bagwi phaikha hwnkhe, o phaimani khe ekta issue no kendro khai phaijak, abo wngkha chini Greater Tipraland ni dabi. O dabi no central government jate approve khai chwngno dati dati rwi rohorthung Maharaj ni netritwe chini o andolon wngkha obo, am bagwi no samano bo wngma hai, taklai bo hai no hai. Semano ang phaiya phano taklai hwnkhe ang phaikha, semano ang dol rok phaikha. Phaiwi bobo hai ma tongkha? Phaiwi bobo hai ma tongkha bolte to chwng oro phaiwi jebabe ma tongmani phaiyawi babo hai ma tongo. Oro phaikhe simi poriborton haiya. Chini kok wngkha chwng nogo tongwi, deso tongwi, rajyo tongwi, jekhane phano tongthung chwng chini manthaino twi sorom. Oro phai je rokom chwng para thangmano sei rokom no. Twma hwnkhe bwkha kaisa tai kisa alada wngma hwnkha obo dabi to obono, kintu chwng upojukto netritono manwi, orthat Maharaj hai kaisa twiphangno manwi chini borosa tai kisa ago khaja tai kisa bwkha rakha manna hwnwi to agi simi khasing lai jago thik no, kintu netritoni, boni samung tangmani hoito kuno durbolota kisa kisa tongmani karone eto bosor se sanwi simi ni birlai phaikha, kintu manmung phai kwrwi. Tei tabuk khai bwkhao ma chongo, bini je drirota, bini sotota, bini honesty ebong bini firmness no nugwi chwng mano je bini madhyome no o Greater Tipraland no chwng manwi mano. Manwi mano ya, mannai hinwi se tong le chwng ba. Nono haba paijak le khorok bwswk phaikha? Nongni taklai. Tini le khorok bwswk khala. Haba paijak, bortomano chwng soi jon sok paikha. Taklai. Oke, norok bo jagani phaimani, emne? Chwng Mandaini. Mandaini na? Na, bepar wngkha tabuk no ya, ego ekebare peak season rama chogo jora. Haba se paijak phai chini bo gor gisi tong le. Hwnkhe chwng khai gilama phaina muchung phano takla se jora thum maliya. Je karone chwng ta kisa bangwi phaina muchung phano bang maliya ta. Bai, chwng tabuk jotono traditional dress kanlaiwi Doctor B Ambedkar ni chwng oro no hoite chwng ongkhorlai tongo Jantar Mantar o. Chini oro 12ta somoyo chini program arambo wngnai. O program o thanani bagwi jotono ready wnglaijak. O program o nukman lainai TWF rokni slogan, TWF rokni performance bahai wng abo chwng khlainani bagwi nai chwng jotto TWF rokno chwng class khlaijak. Bahai khe aro slogan rilainai, bahai khe tongnai, bahai khe traditional dress kanlaiwi, bahai khe mwsalainai, o culture team rokbo tongo, borokbo mwsamung phunuknai. Tini chini Greater Tipraland ni bagwi o choba khaitani Delhi kwlwi rinani bagwino TWF rok ready tongo. Semani se taklai buda juda wngkha, taisa wngkha. Semani silai taklai juda bolte abo to same to wngmaya, juda to wngnai, juda hwnkha hwnkha obo teibo juda hai se. Tabuk tam bahai khe juda himale chwng Tripura rajyo, Tripura o bo chwng 12 tarik November o asta bolo chwng oro o dwr kwlwi rikha. Aro bo kwlwijak Tripura rajyo o bo ebong yotni hoite bo aro jonosobha khlaiwi 19 tarik o, 19 tarik November o bo dwr kwlwi laijak. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng o Delhi o dwr kwlwi ri kwlangwi, oro kwlwi pra riwi kwlangwi Tripura o thangwi bo Chwng TWF rok tebo dwr kwrwinani bagwi chwng thangnai Tripura bo, abo hwnkha hwnkhe chini birat jonosoba wngnai TWF ni. Chwng kunu dino unsru glak, chwng kunu dino lela glak, lengmano chwng lengo hiya, chwng kunu dino lelaya, tamni himale Greater Tipraland manani nangnai, ebong Bubagrani last fight, all last fight no joy jukto khainani bagwino chwng TWF rogo ready tongo, Tripura o thangwibo chwng dwr kwlwi rinai. Nainani tabuk Jantar Mantar o thalaina bagwi jotono ready, kaisa. Tulo, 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 plate to diya. Ei, iPhone. Diya. Ei. ऊपर करो, ऊपर करो, ऊपर करो। To haba paijak ni wngwi phaimani, amni karone phailaikha oro taklaile. Kono somoy omo hai khe phaikha? Kono somoy bolte chwng ang niji phaiya phano hani dol rogo phaikha, semano bo phai thango. Na omo ni wng issue twi je abo hai program ma to semani thike suru. Aphuru bo ang dol phaijak, ang niji to phailiya phano. Tamoni bagwi phaikha hwnkhe, o phaimani khe ekta issue no kendro khai phaijak, abo wngkha chini Greater Tipraland ni dabi. O dabi no central government jate approve khai chwngno dati dati rwi rohorthung Maharaj ni netritwe chini o andolon wngkha obo, am bagwi no semano bo wngma hai, taklai bo hai no hai. Semano ang phaiya phano taklai hwnkhe ang phaijak, semano ang dol rok phaijak, tabuk buji. Phaiwi bobo hai ma tongkha? Phaiwi bobo hai ma tongkha bolte to chwng oro phaiwi jebabe ma tongmani phaiyawi babo hai ma tongo. Oro phaikhe simi poriborton haiya. Chini kok wngkha chwng nogo tongwi, deso tongwi, rajyo tongwi, jekhane phano tongthung chwng chini manthaino twi sorom. Oro phai je rokom chwng para thangmano sei rokom no. Twma hwnkhe bwkha kaisa tai kisa alada wngma hwnkha obo dabi to obono. Kintu chwng upojukto netritono manwi, orthat Maharaj hai kaisa twiphangno manwi, chini borosa tai kisa ago khaja, tai kisa bwkha rakha. Manna hwnwi to agi simi khasing lai jago thik no, kintu netritoni, boni samung tangmani hoito kuno durbolota, kisa kisa tongmani karone eto bosor sanwi simi ni birlai phaikha, kintu manmung phai kwrwi. Tei tabuk khai, bwkhao ma chongo, bini je drirota, bini sotota, bini honesty ebong bini firmness no nugwi chwng mano je bini madhyome no o Greater Tipraland no chwng manwi mano. Manwi mano ya, mannai hinwi se tong le chwng ba. Nono haba paijak le bwswk, khorok bwswk phaikha? Nongni taklai. Tini le khorok bwswk phaikha. Tini haba paijak, bortomano chwng soi jon sok phaikha. Taklai. Okay, norok bo jagani phaimani, emne? Chwng Mandaini. Mandaini na? Na, bepar wngkha tabuk no ya, ego ekebare peak season rama chogo jora. Haba se paijak phai chini bo gor gisi tong le. Hwnkhe chwng khai gilama phaina muchung phano takla se jora thum maliya. Je karone chwng ta kisa bangwi phaina muchung phano bang maliya ta. Bai chwng tabuk jotono traditional dress kanlaiwi, Doctor B Ambedkar ni chwng orono hoite chwng ongkhorlai tongo, Jantar Mantar o. Chini oro 12ta somoyo chini program arambo wngnai. O program o thanani bagwi jotono ready wnglaijak. O program o nukman lainai TWF rokni slogan, TWF rokni performance bahai wng abo chwng khlainani bagwi nai chwng jotto TWF rokno chwng class khlaijak. Bahai khe aro slogan rilainai, bahai khe tongnai, bahai khe traditional dress kanlaiwi, bahai khe mwsalainai. o culture team rok bo tongo, borok bo mwsamung phunuknai. Tini chini Greater Tipraland ni bagwi o choba khaitani Delhi kwlwi rinani bagwi no TWF rok ready tongo. Semani se taklai boda juda wngkha, kaisa mani. Semani silai taklai juda bolte abo to same to wngmaya, juda to wngnai, juda hwnkha hwnkha obo teibo juda hai se. Tabuk tam bahai khe juda himale chwng Tripura rajyo, Tripura o bo chwng 12 tarik November o asta bolo chwng aro o dwr kwlwi rikha. Aro bo kwlwijak Tripura rajyo o bo ebong yotni hoite bo aro jonosobha khlaiwi 19 tarik o, 19 tarik November o bo dwr kwlwi laijak. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng o Delhi o dwr kwlwi ri kwlangwi, oro kwlwi pra riwi kwlangwi Tripura o thangwi bo chwng TWF rok o teibo dwr kwlwi rinani bagwi chwng thangnai Tripura bo, abo hwnkha hwnkhe chini birat jonosobha wngnai TWF ni. Chwng kunu dino unsrugwlak, chwng kunu dino lelaglak, lengmano chwng lengo hiya, chwng kunu dino lelaya, tamni himale Greater Tipraland manani nangnai, ebong Bubagrani last fight, all last fight no joy jukto khainani bagwino chwng TWF rogo ready tongo, Tripura o thangwi bo chwng dwr kwlwi rinai. Nainani tabuk Jantar Mantar o thalaina bagwi jotono ready, kaisa. Tolo, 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 plate to biya. Hey, iPhone. Ready? Ready? Flag ऊपर करो, flag ऊपर करो, ऊपर करो। To haba paijak ni wngwi phaimani, tamni karone phailaikha oro taklaile. Kono somoy omo hai khe pha phaikha. Kono somoy bolte chwng ang niji phaiya phano ani dol rogo phaikha, semano bo phai thango. Na omo le wng issue twi je obo hai program ma to semani thike suru. Aphuru bo ang dol phaijak, ang niji to phailiya phano. Tamoni bagwi phaikha hwnkhe, o phaimani khe ekta issue no kendro khai phaijak, abo wngkha chini Greater Tipraland ni dabi. O dabi no central government jate approve khai chwngno dati dati rwi rohorthung Maharaj ni netritwe chini o andolon wngkha obo, am bagwi no samano bo wngma hai, taklai bo hai no hai. Semano ang phaiya phano taklai hwnkhe ang phaikha, semano ang dol rok phaikha, tabuk. Phaiwi bobo hai ma tongkha? Phaiwi bobo hai ma tongkha bolte to chwng oro phaiwi jebabe ma tongmani phaiyawi babo hai ma tongo. Oro phaikhe simi poriborton haiya. Chini kok wngkha chwng nogo tongwi, deso tongwi, rajyo tongwi, jekhane phano tongthung chwng chini manthaino twi sorom. Oro phai je rokom chwng para thangno sei rokom no. Twma hwnkhe bwkha kaisa tai kisa alada wngma hwnkha obo dabi to obono, kintu chwng upojukto netritono manwi, orthat Maharaj hai kaisa twiphangno manwi chini borosa tai kisa ago khaja tai kisa bwkha rakha. Manna hwnwi to age simi khasing lai jago thik no, kintu netritoni, boni samung tangmani hoito kuno durbolota kisa kisa tongmani karone eto bosor se sanwi simi ni birlai phaikha, kintu manmung phai kwrwi. Tei tabuk khai bwkhao ma chongo, bini je drirota, bini sotota, bini honesty ebong bini firmness no nugwi chwng mano je bini madhyome no o Greater Tipraland no chwng manwi mano. Manwi mano ya, mannai hinwi se tong le chwng ba. Nono haba paijak le khorok bwswk phaikha? Nongni taklai. Tini le khorok bwswk khala. Tini haba paijak, bortomano chwng soi jon sok paikha. Taklai. Okay, norok bo jagani phaimani, emne? Chwng Mandaini. Mandaini na? Na, bepar wngkha tabuk no ya, ego ekebare peak season rama chogo jora. Haba se paijak pai chini gor gisi tong le. Hingke chwng khai gilama phaina muchung phano takla aswk jora thum maliya. Je karone chwng ta kisa bangwi phaina muchung phano bang maliya ta. Bai, chwng tabuk jotono traditional dress kanlaiwi Doctor B Ambedkar ni chwng oro no hoite chwng ongkhorlai tongo Jantar Mantar o. Chini oro 12ta somoyo chini program arombo wngnai. O program o thanani bagwi jotono ready wnglaijak. O program o nukman lainai TWF rokni slogan, TWF rokni performance bahai wng abo chwng khlainani bagwi nai chwng jotto TWF rokno chwng class khlaijak. Bahai khe aro slogan rilainai, bahai khe tongnai, bahai khe traditional dress kanlaiwi, bahai khe mwsalainai, o culture team rokbo tongo, borokbo mwsamung phunuknai. Tini chini Greater Tripura Land ni bagwi o choba khaitani Delhi kwlwi rinani bagwino TWF rok ready tongo. Semani se taklai buda juda wngkha, taisa mani. Semani silai taklai juda bolte abo to same to wngmaya, juda to wngnai. Juda hwnkha hwnkha obo teibo juda hai se. Tabuk tam bahai khe juda himale chwng Tripura rajyo, Tripura o bo chwng 12 tarik November o asta bolo chwng oro o dwr kwlwi rikha. Aro bo kwlwijak Tripura rajyo o bo ebong yotni hoite bo aro jonosabha khlaiwi 19 tarik o, 19 tarik November o bo dwr kwlwi laijak. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng o Delhi o dwr kwlwi ri kwlangwi, oro kwlwi pra riwi kwlangwi Tripura o thangwi bo chwng TWF rok o teibo dwr kwlwi rinani bagwi chwng thangnai Tripura bo, abo hwnkha hwnkhe chini birat jonosabha wngnai TWF ni. Chwng kunu dino unsru glak, chwng kunu dino lela glak, lengmano chwng lengo hiya, chwng kunu dino lelaya, tamni himale Greater Tipraland manani nangnai, ebong Bubagrani last fight, all last fight no joy jukto khainani bagwino chwng TWF rogo ready tongo, Tripura o thangwi bo chwng dwr kwlwi rinai. Nainani tabuk Jantar Mantar o thalaina bagwi jotono ready, kaisa. Tolo, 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 flag. Hey, iPhone. Ready? Ready? Flag ऊपर करो, flag ऊपर करो, ऊपर करो। To haba paijak ni wngwi phaimani, amni karone phailaikha oro taklaile. Kono somoy omo hai khe phaikha? Kono somoy bolte chwng ang niji phaiya phano hani dol rogo phaikha, semano bo phai thango. Na omo ni wng issue twi je abo hai program ma to semani thike suru. Aphuru bo ang dol phaijak, ang niji to phailiya phano.